Mloog nqaij nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. No ces yuav noj noj dib thiab tav su noj tsis tsawb na yom. Los peb noj su ua ke na. Hnub no ua movie na. Hnub no ua movie ces sab sab thiab ces los noj dib xwb. Cov pem no yog txiv qaub na yom, mov thiab. Cov no yog cov phaj ej niaj hnub ua neem nyob rau hauv tshooj YouTube Yaj Khuam Txuj Thoj na. Leej twg ho nyiam saib, nyiam caum no los ho mus caum mus saib mus txhawb nqa nyob rau hauv tshooj hauv thiab yom. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tib si, nej leej twg ho tsis tau noj mov los tias tsis tau noj su no na yom, ces los peb sawv daws noj. Qhov no yog mov, qhov no yog dab tsi, zoo nkaus li yog kib. Qhov ntawm no yog zaub kib yom. Qhov ntawm no yog txiv tsawb, qhov no yog mov. Qhov no yog txiv qaub, txiv qaub maj mab, maj mab maj mab. Peb noj li no na. Noj li no na. Yog a xav thiab a siv thiab. Tag nrho cov hnub no tuaj ces yog hnub no tuaj coob zog nag hmo lawm thiab na. Nag hmo yog tuaj tsawg zog. Kuv ces thaum tav su no ces kuv cia siab yog phab no yom, phab no mas qab tshaj plaws kiag li. Na, peb sawv daws los noj mov ua ke. Kuv yog ib tug neeg tsis tshua noj ntau, tos lawv noj tag kuv mam noj na, seem kuv mam noj, tsis seem ces kuv tsis noj thiab no na. Tau zog na. Nco qab os. Saib phaj ej, ob tug phaj ej tus xib fwb nkawd piav pem rau peb mloog thaum tav su. Koj tsis paub, koj tsis qhia hais tias kev cai Hmoob no los yus noj yus paub yus na. Los tsis tau laus yeej tsis paub li mas. Tej thaum kuv laus kiag no tej kuv tseem twb tsis tau paub. Koj laus li koj tseem kho koj tau paub. Koj tsis tub sib ceg. Los kuv mas tej taum tas li na. Tub sib ceg. Koj noj kuv nploj cov no. Koj tsis yuav nyab kuv. Koj noj koj noj ntau na. Koj noj ntau. Koj xav cuab mas. Ib tug hluas nkauj tsis paub hnub mus yuav txiv thiab. Ua cuag niam pog txiv yawg na. Nej cov nyab tam sim no ces hais tias vam qhov nej ntau. Tej tus qaib mas koj tau tso tso cuab kiag ces niam pog txiv yawg noj ces ua tau ntau. Tam no yom, peb sib ntsib no xwb, tej zaum yuav los piav pem li no xwb. Es leej twg tsis tau noj los noj, leej twg ho noj no los noj thiab yom. Ntawm no sib ntsib dua, kuv mus noj mov lawm.